nangklemji ninghang. Nangli kopi nangchelongji aphan aning kehang do ma pu neliphan nangpu. Adelo, ilitum ta asap sovar sai dun-i apot. Hemprek kehang aparty le neli chini. Hemprek kehang aparty le neli chini mati apotsi. Seta, ilitum ta le do nangji pu apot. Pule, BJP nathu le. Chepa-ok dun nang, nangpulo amatsi neli abang ta, oh, ahok lo dun nang. Amatsi lapen amat, non ketangtang, ningkan krepho keplengpo neli BJP alongsi neli pe-ok, chepa-ok lo. Phutu ker kachikup harong pangbong, a-field alongsi neliphan BJP phutu nangkuplo. Anke neli ke, Langkeroi asor ke, meeting kedun ke meeting, pini meeting lo pote ajo anak lo kedun ver komatlo neli helo. Seta neli, non ason pine, rally lo pine mass joining ahut neli lam ningje dun longle, ningje dunde. Athe neli kethek ta ave thangde pusi, non ilitum a, Langkeroi a-booth president, Sir Kelvin Star Ingti along ke, neli ke bang Langkeroi asor nangpu ke, army anlo pu. Athe meeting lo pute, bai aphe ke neli ke dunveklo. Bai aphe ke ardom dunveklo. Ningkan krepho neli kedun kopilo le, neli along thangta leve. Mo ilitum a sir, nangli le kodak korte atum ningjelo kapenang di. BJP atum kopilo, kachobei aparty mena kalatum ke. Nangtum aphan son nangpipo, Langkeroi arong along. Ne ha Langkeroi rong kangbura asar ahem meeting dolo. Akos pinhansi vanglo. Penang ilitum vote pehai nang, nangtum aphan hemso ke ladak Langkeroi don kanlo kedo pu ho nangpu. Neli chobei be. Nangpipo ma neli kedo ko mati luhe. E kori hemso longpo apot pu. Adon adon. Neli ta phuri dunlo. BJP aphan pehai nang. Itum hemso longpo pu. Nephan nangkangchek ma nangkangcheklo. Nangkan neli lo ke longpo pu. Nephan nangpulo. Amatsi ale ke ilitum hemso longpo ta ho. Hemso lo kelongji aphan itum ta BJP aphan vote pi nang. Oh. Lu, lu ke, dup te dup pi ke neli ke. Apotsi amatsi lapu be, lapu bom dun dun bom dun dun bomlo. Amatsi non neli ke, netum a-booth president, BJP along a-booth a-president lo, alangli ke hormu ante kevan kevanglo. Neli ke sorsa det po sorsa ri boli, neli ke soka sorsa lo. Sorsa vek po neli ke, sorsa ri ta non ta police ang pidet nangli sorsa det po. A-BJP aparty lagi chokche li, amonit atumsi chokche. Lapen BJP aparty ta chokche. Aparty mata chokche, athe kopilo. Christian Honghari aphan ke nangkapivirji aphan ta do. La, asap anatlo dei. Asap anatlo. La anatlo neli lamthe to ke ington kokpo. Amatsi, ajat jat ahormu vanlo, amat neli ye duko ma, vo chenam non ketangtang vo van mati di, BJP atum he. Vo ta van nangronlo mat. Vo nangpipedet neliphan abang he. Vo nangpiponpedet. Amat ari, ne la ana BJP along meeting kedun ta, vo jon nangpindet bo, penang ne ta APHLC along. Komantu le ne mass joining ahut ta, ma phak cherak dunpo. Sala, vo ma, luhe dukte duko mati. Amatsi, pini arni abang ke neli ke. Hemprek kehang asong, ilitum, komatlo. Non pini arni itum to dak pen, kom itum akorte, ningjelo. Non pini arni ilitum la-an arat kachingrum ke, poisa ronji pule ilitum kadokave ta kevang kali. Anuttin na itum poisa longji, poisa ronji ta ho pule itum kevang kali ho. Hemprek nangji netum akesung pen kejok nangji aphansi non itum chiva kevang dak ho. Apotsi neli ke duo amatsi labangso vo jon ajoine pen ajoksi pini arni ke neli ke APHLC along nangcho-okdetlo. Oh. Vo jon nangpipe ajoine lo. La BJP atum he, vo jon nangpipe nephan amatsi laso ajoine si neli ke. Oh. Kong non APHLC along vang jo lasi. Ilitum kenangsot abang ke, vo jon ma kereng non, ilitum arong ke non arloso atum he. Arunodoi he. Arunodoi kelong, oh, ne ta nangdunde pulo, mo dipsu ta Arunodoi along thudet nang ho ne ta dunde panta matha. Seta kali.